Is mise Gorstan agus 's ann à Earra-Ghàidheal a tha mi. 'S toil leam a bhith a' coimhead an aiseig bhon taigh. Chì thu e bho uinneig an t-seòmar-suidhe. Ach an-diugh, tha mi air mo dhòigh, oir tha mi a' dol air an aiseag. Ach càit a bheil mi a' dol? Ò, tha mi air bhioran. Tha sin a' fàgail tìr-mòr. Hello, ciamar a tha thu, agus fàilte gu Beagan Gàidhlig. An-diugh tha sinn a' seòladh bho Cheann na Creige gu Port Ìlein ann an Ìle. Tha mi air a' bhàta an-dràsta, 's e Finlaggan an t-ainm a th' oirre. Tha e gaothach ann agus tha mi an dòchas gu bheil sibh a' cluinntinn ceart gu leòr. Tha mi a' dol a-steach. 'S e aiseag mòr a th' ann. Tha mi anns an rùm-suidhe. Tha cafaidh ann, agus tha taigh-bìdh ann, agus an seòmar-sàmhach. Tha fàilte air peataichean. Ach chì mi an tìr. Seo sinn a' tighinn. Uill, ràinig mi ann am Port Ìlein. 'S e baile beag brèagha a th' ann. Tha e cho gaothach an-diugh, agus tha e garbh. Chì mi a-màireach thu. Is mise Gordon agus tha beagan Gàidhlig agam. Is toil leam a bhith a' dèanamh na bhidiothan seo. Is sinn a' fuireach ann an saoghal de Bheurla. Mar sin, tha e cudromach gu bheil sinn ga cruthachadh fhèin. Agus tha sealltainn gu bheil a' Ghàidhlig ann. Is fheàrr Gàidhlig bhriste na Gàidhlig sa chiste. Cùm Gàidhlig beò. Cleachd e no caill e. Hello agus fàilte gu Beagan Gàidhlig. Ciamar a tha thu? Fhreagairt. Tha mi a' coiseachd air an tràigh aig Machair Bay ann an Ìle. Tha e grianach agus tha beagan gaothach an-diugh. Seall air an àite seo. Tha fear mìorbhaileach. Is toil leam an tràigh an seo. 'S e tràigh àlainn a th' ann. Tha e tòrran làidir an-diugh. Is toil leam a bhith a' coimhead agus ag èisteachd ri na tonnan. 'S toil leam na tonn a' briseadh air an tràigh. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil gaol agam air an àite seo. Tha mi a' dol dhan Eilean Diùra a-nis. Ràinig sinn Port Asgaig tràth sa mhadainn. Bha sinn a' feitheamh ri an aiseag. 'S e madainn sàmhach a bh' ann. Chì mi am bàta-aiseig beag. 'S e Eilean Diùra a th' oirre. Tha sinn a' seòladh thairis air a' chaolas. Hello, fàilte air ais gu Beagan Gàidhlig. Ciamar a tha thu? Tha gu math, tapadh leat. An-diugh, tha mi ann an Diùra. 'S e eilean fiadhaich agus garbh a th' ann. Am beanntan an Diùra. Tha sinn a' dràibheadh gu Taigh na Creige. Fàilte gu Taigh na Creige. Tha 200 duine a' fuireach ann an Diùra, ach tha 6,000 fiadh ann. Ciamar a tha an aimsir an-diugh? Uill, tha i gaothach agus sgòthach. Tha cafaidh agus bùth-baile ann. Tha taigh-òsta agus taigh-staile aca. Am faic thu am plèana? Na h-eileanan beaga faisg air Taigh na Creige. Seo an t-aiseag-coise. Bho Taigh na Creige gu Taigh a' Bhealaich. Tha e brèagha an seo. Tha mi a' coiseachd air an tràigh, Corran Sands, ann an Diùra. Abair àite. Tha bàta-iasgaich beag gorm ann. Seo Cìoch Fionnlainn. Tha mi a' dol air ais a dh'Ìle. Hello, feasgar math. Fàilte air ais gu Beagan Gàidhlig. Ciamar a tha thu? Tha gu math, tapadh leat. Tha sinn a' cèilidh an taigh-solais, Carraig Fhada agus Tràigh Bhàn faisg air Port Ellen ann an Eilean Ìle. Thòisich sinn dhan taigh-sholais. An taigh-solais ceàrnach an àite cearcall. Bha a' mhuir cho gorm an oidhche sin. Tha an taigh-solais geal, ach tha an doras uaine. An uair sin, chaidh sinn dhan tràigh. 'S e The Singing Sands an t-ainm a th' air. An cluinn thu an t-seinn? Is toil leam a bhith ag èisteachd ri na tonnan. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil an tràigh àlainn. Tha hata ùr orm. Tha e ag ràdh, "Is sinne Ìle." 'S e deagh oidhche a th' ann airson a' coiseachd. Tha a' ghrian a' dol fodha. Chunnaic sinn prasgan ghobhar. Uill, tillidh mi dhachaigh an-dràsta. Chì mi a-rithist thu. Oidhche mhath. Tìoraidh, tìoraidh.